Hola, hoy vamos a hacer limpieza y lubricación de un ventilador. Este ventilador tiene muchas pelusas debido a varios factores. Pueden ser el polvo ambiental, por una calle de mucho tránsito, pelos de mascota y otros como una obra en construcción o un taller de chapa y pintura. Veamos qué hay que hacer. Sacar las rejillas. Me fijo para qué lado, obviamente aprieta hacia la derecha, desenrosco hacia la izquierda. Para quitar esta rejilla debo sacar estos tornillos. Luego debo sacar todos estos tornillos para sacar la parte trasera y llegar a las palas. Bueno, ven, estos son cabellos, estos se enriedan, ya se están metiendo allá adentro, ¿eh? Bien. Voy a sacar esta chaveta. Con cuidado deben ir aflojando todo esto. Es un asco. Después hace que se queme el motor esto. Este va a haber que abrirlo seguramente. Ahora, antes de desarmarlo, para poder quitar los pelos que se metieron ahí, si bien no tiene un problema eléctrico, le puede generar un problema eléctrico la suciedad. Voy a marcar para volverlo a poner de la misma forma. Bueno, allá adentro no llego. Ahora puedo aflojar y sacar.
esto estaba en la parte de ahí atrás. Esto no le permite enfriar el motor. Bueno, ahora voy a aflojar todas las tuercas y los tornillos estos para poder abrirlo. Bueno, siempre guardamos los tornillos con su respectiva tuerca para no perderlos. Los que saqué de los plásticos vuelven al plástico. Después sigo limpiando. Siempre suave. Recuerden que nunca podemos desarmarlo si no marcamos dónde va, para que quede otra vez en la misma posición. Ahora con mucha delicadeza retiramos esta parte de la carcasa, no, que no pasa, ¿no? Entonces va a venir junto con el rotor. Esto que está aquí es el rotor. Esto de aquí, que está tapado por pelusa también, se llama estator. Todo esto, lo que se queda quieto. Este es el bobinado del estator. Este es el rotor, el inducido. Lo que yo voy a hacer es quitar las pelusas y luego limpiar con nafta esto y ponerle lubricante.